Gorngv Seix Zaangc 262 wuov pin sou. Nzaangc jieqv hoc dauh gorngv nyungc-nyungc maaih dingc nyei ziangh hoc. Da'3 zaang da'1 yiemc. Nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Da'2 yiemc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng cuotv. Da'3 yiemc. Maaih ziangh hoc daic, maaih ziangh hoc zorc longx, maaih ziangh hoc caeqv, maaih ziangh hoc ceix jiez. Da'5 yiemc. Maaih ziangh hoc siemv, maaih, nyiemv, maaih ziangh hoc nyiemv, maaih ziangh hoc jatv, maaih ziangh hoc nzauh nyiemv, maaih ziangh hoc cangx heix. Da'5 yiemc. Maaih ziangh hoc zoi la'bieiv guangc, maaih ziangh hoc nzaaux zunv, maaih ziangh hoc qam, maaih ziangh hoc maiv qam. Da'6 yiemc. Maaih ziangh hoc lorz, maaih ziangh hoc muoqv dingx laaih, maaih ziangh hoc siou, maaih ziangh hoc guangc. Da'7 yiemc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc lunh, maaih ziangh hoc sekv, maaih ziangh hoc gorngv waac. Da'8 yiemc. Maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc nzorng, maaih ziangh hoc mborqv domh jaax, maaih ziangh hoc taaih baengh. Da'9 yiemc. Laauh luic zoux nyei gong-mienh duqv haaix nyungc longx? Da'10 yiemc. Yie buatc Tin-Hungh bun baamh mienh dauh dauh maaih ninh ganh nyei gong zoux. 11 yiemc. Tin-Hungh bun maanc muotc ziux ganh nyei cun-ciou nzueic. Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv, mv baac baamh mienh corc hiuv maiv toux taux. Yiem gorn taux setv mueiz Tin-Hungh zoux haaix nyungc. 12 yiemc. Baamh mienh ziangh seix zaangc maiv maaih haaix nyungc gauh longx ninh a'hneiv zoux longx ziux ninh zoux duqv taux nyei, taux, norm taux nyei. 13 yiemc. Tin-Hungh corc bun dauh dauh baamh mienh duqv nyanc duqv hopv yaac buangv hnyouv ninh laauh luic zoux nyei gong. 14 yiemc. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei yietc zungv oix yietc liuz yiem, maiv haih tipv deix bieqc, maiv haih zorqv deix cuotv. Tin-Hungh hnangv haaix nor, hnangv naaic nor zoux weic oix mienh yiem ninh nyei nza'hmien gamh nziex ninh, taaih ninh. 15 yiemc. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex nyei. Haaix nyungc oix cuotv nyei zungv cuotv jiex nyei. Tin-Hungh bun cuotv liuz nyei sic aengx cuotv daaih siang. Nor hoc dauh gorngv, yiem lungh ndiev maiv baengh fim nyei sic. 16 yiemc. Yie buatc yiem naaiv seix zaangc Aengx maaih yietc nyungc horpc zuqc maaih baengh fim nyei dorngx. Daaux nzuonx yiem wuov maaih orqv sic. Oix zuqc maaih zoux horpc nyei dorngx. Daaux nzuonx yiem wuov maaih orqv sic. Yie yiem hnyouv hnamv Tin-Hungh oix siemv mv zeiz siemv oc, siev oc. Tin-Hungh oix siev kuv mienh caux orqv mienh, weic zuqc nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc zoux nyei jauv maaih dingc nyei ziangh hoc. Yie yiem hnyouv aengx hnamv Tin-Hungh seix baamh mienh weic, bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo se hnangv saeng-kuv. Weic zuqc baamh mienh buangh nyei caux saeng-kuv buangh nyei i nyungc zungv fih hnangv nyei. Yietc nyungc hnangv haaix nor daic weic wuov, wuov nyungc yaac hnangv wuov nor daic. I nyungc zungv fih hnangv nyei. Tauv qiex baamh mienh maiv maaih haaix nyungc gauh longx saeng-kuv, weic zuqc yietc zungv se kungx-morngh nyei sic. I nyungc zungv mingh yietc norm dorngx, yietc zungv yiem nie-mbung benx cuotv daaih, yietc zungv aengx nzuonx benx nie-mbung. Haaix dauh haih hiuv duqv baamh mienh nyei wuonh faaux gu'nguaaic fai hiuv duqv saeng-kuv nyei wuonh bieqc ndau? Weic naaiv yie buatc maiv maaih yietc nyungc gauh longx jiex baamh mienh a'hneiv ninh zoux nyei buonc gong, weic zuqc benx ninh ganh nyei buonc. Haaix dauh haih dorh ninh zieqv duqv ninh guei seix liuz oix maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie laanh mbuox jiex laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.